E tandu candu Conta de su cummentu. Tandu innoi dd'iant bistu, innoi dd'iant, innoi nci fuant custus apostaus custus bandidus, no? E tziu tziu Talleri nci fut in cuddei, in cuddu brichilargiu de perda, ddu bis, ca ddu est una specie 'e corte. Tandu custus innoi, ca ddu est sa frana in cue asuta, acantu tenint totu is passialeddus, dd'iant scutu una bomba a manu. Una bomba a manu e su babbu de tziu Talleri, tziu Galiu ndi fut bessiu innoi. Cumenti nd'est bessiu innoi dd'at donau is palas a custu bandidu e dd'at scutu una scopetada de cad'e de cad'e palas e ddu fut fertu innoi a palas de sa conca e fut abarrau e totu. Nci dd'iant trigau, custu est spurrargiu, cussu cussu fiat spurrargiu ddu nau. E nci dd'iant portau ingui a ddi fai sa s'autopsia, in su corantases. E innoi ddu nant Crabileddu. Custa est sa conca 'e Crabileddu. Sa guardia 'e su lioni? Custa perda chi si bidit ingui, chi est spettacolari, no? Poita de ingui tui bisi praticamenti bisi giai giai a addei 'e su de su podis biri non ti nau su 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 lagu ddu bisi, su ponti no però bisi su lagu, sa coa 'e su lagu, as cumprendiu? De casi custa punta innoi e bisi totu su canali chi ci essit finas a susu finas a Seseulu, as cumprendiu? Totu ddu castias, totu custu monti de cussa guardia 'e Pistegheddu.